Allah Subhanahu wa taala sudah menanyakan kepada kita, bukankah saya adalah Tuhanmu atau penguasamu? But like anything that is worth achieving and anything you want to value, there is always going to be a struggle, a test, a hardship to go through. If you go to school here in Malaysia or Indonesia or this area, you don't just get a degree. You don't walk in and get a degree. If you did, that degree would be useless. But you go, you strive, you struggle, you go through tests, you go through homework, you go through sleepless nights. Then if you pass, you get a degree, and that it means something. Jadi maksudnya setiap kehidupan kita itu tidak ada yang tanpa perjuangan, semuanya ada ujiannya. Kita sekolah di Malaysia atau di Indonesia juga semua ada tesnya, supaya apa yang kita perjuangkan membuahkan hasil. Kurang lebih begitu ya. Jangan panjang. Don't say too long. Okay. So, if you give somebody something without working for it, they don't appreciate it. If I give Donnie a Lamborghini today and he didn't work for it, he would crash it today. Ya, jadi kalau kita memberikan sesuatu kepada orang lain tanpa adanya sebuah usaha, itu tidak akan berarti apa-apa. Misalnya suatu hari Syekh Uthman memberikan saya sebuah mobil Lamborghini, tapi saya tidak mengupayakan, itu juga akan sia-sia. But if he spends his life collecting money, tapi kalau saya berusaha mencari uang, saving little by little, menabung sedikit demi sedikit, and finally has enough money that he worked so hard for, dan akhirnya mempunyai cukup uang yang telah dia upayakan, that he can buy a Lamborghini, maka dia akan bisa membeli mobil Lamborghini. Then even if it scratches, he'll get upset. Dan kalau mobil itu lecet, dia pasti akan marah. Because he worked for it, he values it. Ya, karena mobil itu adalah hasil perjuangan beliau. So if insan was always in Jannah, he wouldn't understand the value of Jannah. Setan. If insan, human, were always in Jannah, they would not understand the value of Jannah. Jadi jika manusia itu hanya ditaruh di dalam surga, dia tidak akan bisa memahami perjuangan atau upaya hidup itu. So Allah with His infinite wisdom, jadi Allah dengan kebijaksanaan yang kekal, He wrote that insan would come to this dunya. Dia sudah menuliskan bahwa manusia akan hidup di dunia. And before that He asked us, "Am I your Lord?" We all said yes. Ya, jadi sebelum kita dilahirkan atau diturunkan ke dunia, Allah Subhanahu wa taala sudah bertanya kepada kita, "Bukankah aku ini Tuhanmu?" But then in the dunya you get the test. Tetapi ketika di dunia kita mendapatkan ujian. فقال سبحانه وتعالى الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah said in the Quran that we created death and life to see which one of you puts forth the best of deeds. Ya, jadi kita diberikan kehidupan dan kematian untuk dilihat upaya daripada kita. Now in this beautiful ayah, di dalam ayat yang indah ini, does Allah mention death first or life? Apakah Allah Subhanahu wa taala berfirman kata kematian dulu atau kehidupan dulu? That's a question. Ada yang tahu? Don't want you guys sleeping. Life. Life? Allah, you guys got the ayah wrong. Alladhi khalaqal mauta wal hayat. Maut dulu. Kematian dulu. Change your minds now. Berubah pikiran sekarang. So what does Allah SWT mention first? Jadi apa yang difirmankan Allah Subhanahu wa taala pertama kali? Kematian, maut. And then life. Kemudian kehidupan. Okay, do you live first or do you die first? Jadi kita hidup dulu atau mati dulu? Hidup dulu dong. They said die first. Nggak, maksud kita manusia diberikan kehidupan, kita hidup dulu baru mati atau mati dulu baru hidup? Nah, hidup dulu, life first. Life. So Christians might think, oh, there's a mistake in the Quran. Orang-orang Kristen mungkin berpikir ada kesalahan dalam Quran. But there is no mistakes in the Quran. Tetapi tidak ada kesalahan di dalam Quran. Kalamullah, the words of Allah. Kalamullah yaitu kata-kata atau firman Allah.
So why is death mentioned before life? Jadi kenapa kematian diucapkan sebelum kehidupan? As the ulama of tafsir, they mention, Sebagaimana dengan ulama-ulama tafsir mengatakan, the meaning of the word death here is the worldly life. jadi arti kata kematian itu sebenarnya adalah hidup kita di bumi. Because it was meant to die. Kita memang ditakdirkan untuk mati. And the meaning of life, hayat, is the hereafter. Arti daripada kata kehidupan itu artinya adalah nanti di akhirat. Because you're meant to live forever. Karena kita ditakdirkan nanti untuk hidup selamanya. So the real life is the akhirah. Jadi hidup yang sebenarnya adalah di akhirat. This life is temporary. Hidup ini adalah sementara. And to remind us, Allah subhanahu wa ta'ala, He sent prophets. Dan untuk mengingatkan, Allah subhanahu wa ta'ala mengirimkan atau mengutus nabi-nabi. And every prophet brought the same message. Dan setiap nabi memberikan atau menyampaikan pesan yang sama. Even if we look in the Old Testament today, kalau kita melihat daripada perjanjian lama sekarang di Bible, or in the New Testament as well, ataupun juga yang di perjanjian baru dalam Bible, you find the 10 commandments. kita menemukan atau kita bisa melihat 10 perintah Allah. The first commandment Perintah yang pertama is, "Hear, O Israel, your Lord is one." yaitu dengarlah bangsa Israel, Tuhanmu adalah Esa. And that was the message throughout every prophet. He told the people that God is one. Dan itu adalah pesan yang disampaikan oleh para nabi bahwa Tuhan kita adalah Esa. And we find the same in the Quran. Dan kita juga menemukan pesan yang sama di dalam Quran. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. That's it, Allah is one. But some people, they went astray. Tetapi beberapa orang tersesat. They started to change the words of God. Mereka mulai merubah kata Tuhan. But the words of God cannot be changed. Tetapi kata Tuhan tidak dapat dirubah. So they would hide the truth. Maka mereka akan menyembunyikan kebenaran. And they would write with their hands. Dan mereka akan menulis dengan tangan sendiri. And attribute it to Allah. Dan diatribusikan kepada Allah. Na'udhu billah. Nauzubillah. With that, Allah then, out of His mercy, He sent more prophets. Maka itu Allah Subhanahu wa taala mengirimkan lebih banyak lagi nabi. And each prophet came with a sign to show people. Dan setiap nabi diutus dengan mujizat-mujizat. If you look at Ibrahim alayhis salam, he was thrown in the fire. Jika kita lihat kisah Nabi Ibrahim alaihissalam, dia dilempar ke dalam api. Nuh alayhis salam had the flood. Nabi Nuh alaihissalam diberikan banjir air bah. Musa alayhis salam, he split the ocean. Nabi Musa alaihissalam diberikan mujizat membelah laut. Isa ibn Maryam was born without a father. Nabi Isa putra Maryam lahir tanpa seorang ayah. But each prophet, he worshipped Allah. Tetapi setiap nabi menyembah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. People started to deviate. They left the right path. Orang atau manusia mulai menyimpang keluar daripada jalan yang lurus. Like in the time of Musa alayhi salam, they started to worship the golden cow. Ketika pada zaman Nabi Musa alaihissalam, bangsa Israel mulai menyembah patung sapi. So then the prophets would bring them back to the right path. Maka kemudian para nabi akan membimbing mereka kembali jalan yang benar. And this is the mercy of Allah. Dan ini adalah kasih atau rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. If Allah didn't send the Quran, didn't send the Injil, didn't send the Torah, didn't send the Zabur, Jika Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan Quran, tidak menurunkan Injil, tidak menurunkan Zabur ataupun Taurat, if He didn't send Musa alayhi salam or Ibrahim alayhi salam or Isa alayhi salam or Muhammad alayhi salatu salam, jika Allah Subhanahu wa taala tidak mengutus Nabi Musa alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Isa al-Masih alaihissalam dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nobody could question Allah. tidak ada yang bisa bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala. But Allah is loving and merciful. Tetapi Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. So He sent these prophets Maka Dia mengutus para nabi and these messages dan pesan-pesannya to guide mankind. untuk membimbing manusia. Isa ibn Maryam, Isa putra Maryam, he would make salah by putting his head to the ground. dia juga bersujud
We find this in hadith, Kita juga bisa membaca di dalam hadis. and even in the Bible that has been changed and added, they still have that there. Ya, bahkan di dalam Bible yang sudah dirubah pun masih tersisa kisah Yesus atau Isa putra Maryam bersujud. But some people started saying Isa ibn Maryam is God. Tapi beberapa orang sudah mulai menuhankan Isa putra Maryam. Even though the great prophet Isa ibn Maryam is free from this. Meskipun Nabi besar Isa putra Maryam terlepas daripada hal ini. How can God have a son when he never married? Bagaimana Tuhan bisa mempunyai anak jika dia saja tidak menikah? Even today, if somebody has a child without being married, is that a good thing or is it a sin? Jika sekarang ada orang yang mempunyai anak tanpa menikah, apakah itu hal yang baik atau hal yang buruk? Somebody might say, but he didn't have a father. Mungkin beberapa orang akan bilang bahwa bahkan dia tidak mempunyai seorang ayah. So who was the father of Adam? Jadi siapa ayahnya? Who was the father of Hawa? Siapakah ayah daripada Hawa? Who was the mother of Adam or mother of Hawa? Siapakah ibu daripada Adam atau Hawa? No father, no mother. Tiada ayah, tiada ibu. Kun fayakun. If Terjadi Allah, maka terjadilah. kalamat min Allah, Allah orders it, it is. Allah berfirman maka terjadilah. If some people imagine that Jesus is God, Jika beberapa orang membayangkan bahwa Yesus adalah Tuhan, how could he be the son and the father? bagaimana mungkin pada waktu yang sama dia menjadi anak dan juga menjadi bapa? Can the son impregnate the mother? Bisakah putra itu menghamili ibunya sendiri? Doesn't make any sense. Tidak masuk akal. How can God die? Bagaimana mungkin Tuhan mati? Even in the Bible, Bahkan di dalam Bible, we find in 1 Timothy kita membaca dalam 1 Timotius 6:15 pasal 6 ayat 16, and 16, 15 and 16, ayat 15 sampai 16, that God is the King of kings bahwa Tuhan adalah raja di atas raja and he's immortal, dan dia tidak bisa mati. means he cannot die. Ya, artinya dia tidak bisa mati. So by the Bible's own admission, anybody that dies could not be God. Jadi berdasarkan pengakuan Bible sendiri, siapapun yang mati itu pasti bukan Tuhan. It doesn't say the Father or the Holy Ghost, it says God. Tidak dikatakan Bapa atau Roh Kudus, dikatakan adalah Tuhan. So that means if Christians say Jesus died, he could not be God. Jadi kalau orang Kristen mengatakan Yesus mati, maka dia pasti bukan Tuhan. In the Old Testament, we find that God knows everything. Di dalam Perjanjian Lama dikatakan bahwa Tuhan Maha mengetahui. And in the New Testament, we find that Jesus, peace be upon him, didn't know the hour of his return. Dan di dalam Perjanjian Baru, Yesus diceritakan bahwa dia tidak mengetahui hari penghakiman. So if God knows everything and Jesus didn't know the hour, then by definition, he could not be God. Maka jika dikatakan Tuhan Maha mengetahui sedangkan Yesus tidak mengetahui hari penghakiman, maka secara definisi Yesus bukan Tuhan. And that's why we as Muslims believe that all the prophets were great people, but they were all prophets, humans, not God. Maka itu kita sebagai Muslim percaya bahwa para nabi itu adalah orang-orang besar yang sudah dipilih oleh Subhanahu wa taala, dan kita percaya mereka bukan Tuhan. And this is the fitrah, this is the natural state of a human. Ya, ini adalah sifat asli daripada manusia. When I was younger, I grew up with all Christians and Catholics. Ketika saya masih muda, saya mengunjungi banyak gereja Katolik. So I used to go to church and they used to teach us in church. Dan saya pergi ke gereja menemui pendetanya. And they would tell us that Jesus is God. Mereka akan mengatakan bahwa Yesus adalah Tuhan. And then they would tell us that Jesus prayed to God. Tetapi juga mereka mengatakan Yesus berdoa kepada Tuhan. And I would sit there confused. Saya mengatakan bahwa itu membingungkan. If he is God, who's he praying to? Jika dia Tuhan, kepada siapa dia berdoa? Then they would say the Father. Mereka akan menjawab Bapa. Then I would say, okay, then the Father is God. Jadi saya mengatakan benar bahwa Bapa itu adalah Tuhan. Because the Father doesn't pray to the Son. Karena Bapa tidak berdoa kepada anak. The Holy Ghost doesn't pray to the Son.
Roh Kudus juga tidak berdoa kepada anak, But if the Son prays to the Father, then the Father is more powerful. tetapi anak berdoa kepada Bapa, maka itu Bapa lebih berkuasa. And they would tell me, get out. Lalu pendeta itu mengatakan mengusir kepada sekutman ini untuk keluar. They would tell us that we're born with sin, or the original sin. Mereka akan mengatakan bahwa kita akan lahir dengan dosa waris. How did we get the sin? Bagaimana kita bisa berdosa? They said Adam ate from the tree. Mereka mengatakan bahwa karena Adam sudah memakan buah dari buah kehidupan, pohon kehidupan. And they said from that every child is born sinful. Dan mereka mengatakan bahwa sejak saat itu setiap manusia yang dilahirkan itu sudah membawa dosa. It's the first thing that didn't make sense. Hal pertama saja sudah tidak masuk akal. If Don D killed somebody, may Allah protect you. Jika saya membunuh seseorang, Can I put his son in jail? bisakah saya memenjarakan anaknya Or his grandson? atau kakeknya, Or great grandson? atau cucunya atau cicitnya? No, right? Anybody agree with that? Tidak bisa, semuanya setuju ya. So if his son is not accountable for his sin, how can we be sinful from the action of Adam alayhi salatu wassalam? Jadi bagaimana kalau anak saya tidak bertanggung jawab atas dosa yang saya lakukan? Bagaimana mungkin kita bertanggung jawab untuk dosa orang lain atau yang dilakukan oleh Adam? And if we take this idea from the Christian that people are born with sin, how do we get rid of the sin? Jadi kalau kita menggunakan gagasan dari Kristen ini bahwa manusia lahir dengan dosa, bagaimana kita keluar daripada dosa ini? Then they tell us that God sent his son, his sinless innocent son, Maka mereka akan mengatakan bahwa Tuhan sudah mengutus anaknya sendiri, anak yang tanpa dosa, who's also God. yang juga Tuhan. So I don't know if he came himself. Saya tidak tahu apakah dia datang sendiri, And people killed him. dan orang-orang membunuh dia. They tortured him. Mereka menyiksanya, They put thorns on his head. mereka menaruh mahkota duri di kepalanya. According to Christians, Menurut kekristenannya, they crucified him mereka menyalibnya and they killed him. dan mereka membunuhnya. And then he died. Kemudian dia mati. And then sin is forgiven. Kemudian dosa manusia dihapuskan. How does that make any sense? Bagaimana itu bisa masuk akal? Isn't eating from a tree less of a sin than killing the Son of God? Jadi jika Adam memakan buah kehidupan lebih rendah daripada membunuh Tuhan. I have a house, Saya mempunyai rumah, alhamdulillah. alhamdulillah. I have trees. Saya punya pohon, I have an apple tree. saya punya pohon apel. If you take an apple from my tree Jika kalian ada yang mengambil apel dari pohon saya without asking, tanpa bertanya, I can forgive it. saya bisa mengampuninya, It's okay. tidak masalah. But if you kill my son, Tetapi jika kalian membunuh putra saya, wallahi, I'm coming after you. wallahi saya akan mengejar kalian. That's my son. Itu adalah putra saya. So how can killing the Son of God, Jadi bagaimana ceritanya membunuh anak Tuhan, who's God himself, yaitu Tuhan itu sendiri, cure the sin? menghilangkan dosa? Makes absolutely no sense. Sama sekali tidak masuk akal. And if that was God, did he commit suicide? Dan kalau dia Tuhan, apakah dia melakukan bunuh diri? And if he wanted to die, why in the Bible does it say that he says, Father, take this away from me? Ya. Dan jikalau dia Tuhan, mengapa dia berdoa untuk melalukan cawan ini daripadaku? So this made absolutely no sense. Jadi ini sama sekali tidak masuk akal. If you look at Judaism, Jika kita lihat Yudaisme, they say there is a chosen people. mereka bilang ada orang-orang yang terpilih. So just because you're born in a certain family, you're from the chosen people. Ya, jadi jika kita lahir di dalam bangsa tertentu atau keluarga tertentu, kita adalah orang-orang yang terpilih itu. That sounds pretty racist to me. Ya, itu kedengarannya cukup rasis buatku. I mean, just because you're born Arab or Ajam or Chinese or a European shouldn't matter. Ya, jadi bukan karena kita lahir dari bangsa Arab, bangsa Ajam atau bangsa yang lain, terus kita menjadi orang yang lebih tinggi dari yang lain.
When you look at Hinduism, Ketika kita melihat Hindu, they worship a cow, mereka menyembah sapi. but I just ate a cow, Tapi saya barusan makan sapi, daging can't- sapi maksudnya. so it can't be God. Tidak mungkin itu Tuhan. But their God is tasty, Tapi Tuhan rasanya lezat. especially barbecue. Apalagi kalau dipanggang. Sate. Sauteed, sure. What does that tell you? That these are all paths to misguidance. Apa artinya itu buat kita? Itu artinya adalah penyimpangan ya. And there is only one right path, Dan hanya ada satu jalan yang benar, Siratul Mustaqim. jalan yang lurus. Ya. Sirat is not plural, it's singular. Sirat bukan jamak tetapi tunggal. This one truth is the truth of Islam. Jalan yang benar ini adalah jalan kebenaran dalam Islam. The same truth every prophet brought. Kebenaran yang sama yang dibawa oleh para nabi. There is only one God worthy of worship, Hanya ada satu Tuhan yang layak diibadahi, and you should follow the prophet of the time. dan kita harus mengikuti nabi itu sepanjang waktu. We are in the time of Rasulullah Muhammad alayhi salatu wassalam. Kita berada di masa setelah Nabi Muhammad SAW. So we must follow the religion that was revealed to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita harus mengikuti agama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. And it's our responsibility to convey this message to everybody else. Dan ini adalah tanggung jawab kita bersama untuk menyampaikan kepada orang lain. We have a brother in San Diego. Ada seorang teman kita di San Diego, His name is Richard. namanya Richard. You can see his videos on our channel, the One Message Foundation. Anda bisa melihat video dia di channel kita, One Message Foundation. He was from an enemy gang from me. Dia berasal dari gangster ya, gangster lawan saya pada waktu itu. So when we were young, we would try to kill each other. Jadi pada waktu kita masih sama-sama muda, kami sama-sama berusaha saling membunuh. Then, alhamdulillah, when I came to Islam, Kemudian alhamdulillah setelah saya masuk ke Islam and we started giving the da'wah, dan kita mulai berdakwah, one day he came to the park. satu hari dia datang ke sebuah taman. He didn't tell me who he is, Dia tidak mengatakan siapa dirinya and I didn't recognize him. dan saya juga tidak mengenalnya. And he asked about Islam, Kemudian dia bertanya soal Islam. and he argued with us, debated with us. Kemudian dia berdebat dengan kita. And he came again Kemudian dia datang lagi and debated dan berdebat lagi. until a third time, Sampai ketiga kalinya, then he became Muslim. alhamdulillah dia menjadi seorang muslim. Alhamdulillah. Then, when he became Muslim, Kemudian setelah dia menjadi muslim, his pastor, his Christian pastor, pendetanya Richard ini noticed that he wasn't in the church. mengetahui bahwa Richard tidak lagi berada dalam gereja. So they asked, "Where's Richard?" Maka dia bertanya, di manakah Richard? So the family, they told him that he went to Balboa Park, he met a guy named Uthman, he became Muslim. Kemudian keluarganya memberitahu pendeta itu bahwa Richard pergi ke sebuah taman namanya Balboa Park dan bertemu dengan saudara Uthman dan menjadi seorang muslim. And his family cut him off. They stopped talking to him. Dan keluarganya tidak lagi berkomunikasi dengan Richard. Mereka kicked tidak him. lagi berbicara dengan Richard. They kicked him out of the house. Mereka mengusir dia dari rumah. They were stuck to the church. Mereka tetap ke gereja. So this Christian pastor said, "I'm going to go debate with Uthman." Kemudian pendeta Kristen ini berkata bahwa dia akan berdebat dengan Utsman. The video is online. Ada videonya online. Alhamdulillah, he lost very badly. Alhamdulillah dia kalah dengan sangat menyedihkan. To the point that his own family, Richard's family, when they saw their preacher lose, they stopped going to that church. Kemudian ketika keluarganya melihat pendetanya kalah berdebat, mereka tidak lagi pergi ke gereja. Then alhamdulillah, his mother became Muslim. Alhamdulillah kemudian ibunya menjadi seorang His muslim, father became Muslim. ayahnya menjadi seorang muslim, His mother even died on Islam. bahkan ibunya meninggal dalam keadaan muslim. The day she died, she was very sick, but she told him, "Go and go give da'wah." Pada hari ibunya sebelum meninggal, ibunya mengatakan kepada Richard, pergilah untuk berdakwah. And he was in the park with us when he got the call that his mother died. Dan Richard itu sedang berada di Taman Balboa itu ketika ibunya meninggal. And he started to cry. Dan dia menangis, And we have a video of this. ada videonya. But alhamdulillah, his mother died on Tawheed.
Tetapi alhamdulillah ibunya meninggal dalam keadaan tauhid and he's a da'i now. dan dia sekarang seorang dai. So my respected brothers and sisters in Islam, Jadi kepada Bapak Ibu, saudara-saudara kami di dalam Islam, we don't want anybody to go to hellfire. kita tidak mengendaki orang lain masuk ke dalam neraka, And when we are Muslim, this is our job to call people to Islam. dan kita sebagai orang muslim ini adalah tugas kita untuk menyampaikan kepada orang lain. So the first thing is for us to correct ourselves. Yang pertama, yang terpenting adalah kita mengintrospeksi diri kita sendiri. Make sure we have the right aqidah, Apakah kita sudah mempunyai akidah yang benar? that we're worshiping Allah subhanahu wa ta'ala as He ordered us, Apakah kita menyembah Allah Subhanahu wa taala sesuai yang diperintahkan? following the way of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti jalan yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad SAW. Not that we have to be perfect, Tidak harus kita menjadi sempurna, but we have to try our best. tetapi kita harus berusaha sebaik-baiknya. And then take this message to all of mankind. Kemudian membawa pesan ini kepada seluruh umat manusia. This is our job. Ini adalah tugas kita. And if we don't, Dan jika kita tidak melakukan, then Allah will question us. maka Allah Subhanahu wa taala akan menanyakan. We don't have to have an organization Kita tidak harus ikut bergabung dengan organisasi or a channel, atau channel atau punya channel, but we need to be involved in the da'wah. tapi yang jelas kita harus terlibat di dalam dakwah. Whatever we can do. Apapun yang kita bisa lakukan. If we can use our money, use your money. Jika kita punya uang, kita bisa menggunakan uang kita. If you can give your time to a muallif center, then give your time. Jika kita bisa memberikan waktu kita kepada mualaf center, maka kita berikan. If you have social media like YouTube or Twitter or Instagram, Jika kita mempunyai media sosial media seperti YouTube, Instagram atau Twitter, stop putting pictures of yourself berhentilah memasang foto kita or what you're eating. apa yang kita makan. Nobody cares. Tidak ada yang peduli. Instead, put da'wah. Lebih baik kita pasang dakwah kita. Find the clips of du'at, video clips of the Atau du'at. upload video-video daripada doa. So even if you're not out there, you're promoting the da'wah to reach the people. Ya, jadi walaupun kita tidak keluar rumah, tetapi kita ikut berdakwah kepada orang lain. If you have a neighbor that's not Muslim, Jika kita mempunyai tetangga yang bukan Muslim, the month of Ramadan is coming, sebentar lagi bulan puasa Ramadan akan segera datang. take some food, Kita berikan makanan, tell them about Ramadan. beritahu mereka bahwa ini bulan Ramadan. I know here everybody knows about Ramadan, Saya tahu di sini di Indonesia semua orang tahu mengenai bulan Ramadan. but you still have 20-30% of kuffar living here. Tapi kita masih punya 20-30% yang tidak merayakannya. So use Ramadan as a da'wah for them. Maka kita manfaatkan bulan Ramadan ini untuk mendakwai mereka. Call them to tawheed, Undang mereka untuk bertauhid, to the worship of the one Allah, untuk menyembah hanya kepada satu pencipta. not to worship the creation, but to worship the Creator. Tidak untuk menyembah ciptaan, tetapi untuk menyembah sang pencipta. And I hope Allah accepts me and all of you for this job that was the job of the prophets. Dan saya berdoa semoga Allah SWT menerima saya dan juga untuk Anda semua untuk berdakwah. So I will open up for questions now. Ya, sekarang boleh waktunya bertanya. Silakan jika ada yang mau bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. My name is Shafiq Imam. Your name is? I came across your channel around and people to work. And I was so blown away by the way you brought da'wah. Ya, dua. Jangan terlalu dekat Pak ininya mic-nya supaya nggak pecah suaranya. Jangan terlalu dekat ya. Jauh dikit ya. Nah gini ya. Flip it. So anyway, Go ahead. so I'm blown away by your da'wah. I've been seeing many videos and I think it's a great opportunity. Thank you, Padoli, for bringing Sheikh Iman to Malang. It's such an honor to be here. I mean it, you're my favorite guy since 2022. So Jazakallah khair. such an honor. I'm shaking literally. Anyway, I wanted to ask you. Actually, a few things. Just personal curiosity. So when you confront
confronted David Wood and his gang a few times. And then afterwards, I'm curious, how was the aftermath? Because David Wood hasn't uploaded any videos. Again, I see his YouTube channel is not active anymore. So what's the follow-up on that? Second question I have, if you may, what's your opinion on the confrontation between Ali Dawah and Sajid? Because I noticed that they mentioned you in that discussion, but I haven't seen any clips. So third question is, if you may, last question, what's the secret behind you being so sharp? When you have a dialogue, you're so sharp, you can immediately answer. I mean, what's the secret? Is there any hidden prayers that I don't know? Thank you. Jazakallah khair. Hidden karomah. Masya Allah. Thank you. Alhamdulillah. First of all, Jazakumullahu khairan for the compliments, and even if I'm not deserving of it, I appreciate it. And we ask Allah to continue to grow the da'wah. It is people like you who forward the videos and pass them on, and many people who I don't know that translate them, that really grow the da'wah. For me, I'm just the one guy who goes and gives da'wah on the street. I'm nothing special. The da'wah is by the will of Allah and the help of all the Muslims. Regarding your first question, David Wood, Alhamdulillah, he came to San Diego with Shimon, the dog guy, the barking guy, and the crook, and we didn't know they were coming. It was in Ramadan, in the last 10 days, and they had planned it for months, because later on the brothers saw their videos. I don't watch any of their channels, so I didn't know. I didn't know who they were. I had heard the name Hammer Time. I had never heard the Crook or anything like that, or Sam Shimon. I think people had sent me maybe some clips of them barking or something, but I didn't know who they were. We were out giving da'wah, as we regularly do, with our regular camera and the regular brothers. And then they came with their crew, and the video I'm sure you saw with cameras and men and people that they flew. And they came from other parts of the country, some from New York, some from Arizona, some from other states, Allahu Alam. But they all paid their money, they flew out, they spent the night, they came out. And Alhamdulillah, Allah is the witness, and them blaming each other for the loss is a witness that they lost. Sam Shimon didn't even say anything. We told him, come talk to us, he just ran away. Because he's only good when he's making videos in his bathroom. When he faces people, it's finished. The Crook, you saw him fall apart. Wood, Hammer Time, he realized he lost. He decided to come back. Again and again and again. And every time he came back, we had more people become Muslim. Alhamdulillah. Since that time, we can verify with names and addresses, we have about 1,700 people that became Muslim. Wait. Ibu-ibu, perlu diterjemahin nggak nih, Bu? They want to understand. Go ahead. You know the story. You watch the story. Go ahead. Mohon maaf ya Bu ya, ini sepertinya terlalu semangat itu tadi pertanyaan. Beliau juga terlalu semangat menjawabnya gitu. Ibu-ibu semuanya pada bengong semuanya. Jadi gini Bu, Bapak ini sudah mengikuti channel beliau di YouTube. Channel beliau ini namanya One Message Foundation. Beliau ini jadi kalau boleh dibilang adalah pendakwah jalanan begitu Bu. Di Amerika mereka boleh berdakwah di jalan atau di taman begitu. Nggak ditangkap Satpol PP Bu kalau di sana Bu ya. Nah.